Okoruta omogambi amagena. Ogabana simba ere negasi are. Barimo. Ninchwo mwensi morore buna amaraika agochinga korwa igoro, goetera okwenanwa gw'epasari, gokina chisemi ngati ye chiira omogavana Simba Arati ariete ekero asoete obisi. Goetera eserekari ya Kisii County yekoragwa nomogavana Simba Arati, nigo egokwarigania aye oria gwasabete ebasari korwa chiwodi chionsi isano nemo ime ya South Mugirango buna eria ya Toboko Ward, Bogetinga, Boikang'a, Moticho, Getinga amo ne Chitago Buramu Ward. Oikerane rituko ria Chumatano y'ewiki eye iga, chitariki isano na isato omotienyi o kane omwaka oyo iga, gochakera chinsa ibere chia mambia ase egetii kia Nyamarambe Stadium, ase omoyiga omonene bw'okoenana chibasari orachakigwe kegima nomogavana Simba Arati. Genderera emeremo tata, atong'use amagega. Aye netaya, genderera emeremo tata. Inyora ng'a egetaseni gia Kisii Hot TV noo kegakare gokoretera amang'ana iga eyemo ase eyemo. Abanto baminto, omogabana omoremu, okonyi abange.